una tijera que no corta, por supuesto, vamos a cortar. Yo voy a usar el color azul y yo voy a usar el color rosa. ¿Cómo lo corto? Como así. Y con lo primero que vamos a comenzar es con el agua. Miren, vamos a utilizar una cucharada de agua, 2 cucharadas de agua, dependiendo de la harina, claro, y 3 cucharadas de agua. Entonces, ¿No? Y 3. Yo voy. Y ya. Seguimos y vamos a comenzar con este video de una vez. Ahora vamos a echar los colores. Yo voy a echar mi precioso azul y tú vas a echar mi precioso rosado. Vamos a ello. Vamos a echar los dos. Entonces, prima, ok, tienes tu cuchara. Vamos a disolverlo muy bien. Uy, se está coloreando, amiguitos. Tenemos que aplastar un poco para que vaya saliendo ese color. Amigos, ahora yo voy a sacar mi papel, pero no lo puedo sacar con la tijera porque eso tiene algunos productos químicos que no quiero que me enfermen después. Entonces con mi tijera lo he hecho en este papel. Ven. Entonces amigos, ahora con mi tijera voy a sacar esto. Chicos, el color de mi prima es más intenso, más que el mío. Ahora voy a echar el aceite. ¿Tú crees que es muy suficiente para nosotros? Claro que sí, vamos a echar esto. No se necesita demasiado, mi prima. ¿Le echo todo? Sí. Se hizo burbujitas, chicos. Entonces, miren cómo está quedando esto. No mezclo. Sí, vamos a mezclar. Como sabemos ya, el agua y el aceite no se mezclan. Ven, no se mezclan. Ahora vamos a echar la harina, que aquí hay 6 cucharadas de harina. Amigos, ahora voy a echar mi primera cucharadita de harina. Amigos, ahora vamos a seguir echando las 3 cucharadas de harina. Voy por la segunda, ahora voy por la tercera. Ven, ahora con mi cucharita, mini cucharita, voy a seguir. Prima, sigue echando tu cucharada de harina. Ven, qué bonito. Primera. Segunda. Y tercera. Mueve tú. Muévelo, muévelo. Muévelo, muévelo. Seguimos. Chicos, mi prima me va a ayudar porque es muy difícil. Entonces le echo. Y La vamos última. a echar, después que echamos la sal, ahora vamos a remover nuestra plastilina. Amigos, ahora vamos a echarlo en la mesa. Llegó el momento más divertido de jugar con la masilla, que es tocarlo con las manos. Ya mi prima se adelantó, pero mira, eso es lo que yo voy a hacer. Hecho harina. Si enharina esto bien. Entonces ahora yo voy a ir sacando mi plastilina. Miren, está hecha ya. Hay que moverla súper bien para que la sal y todos sus ingredientes se mezclen. Ven que no
no está súper bien mezclado, pues yo le voy a echar un poco de harina a mi masilla porque le falta, ¿verdad? Fueron medidas exactas, pero le falta. Yo tengo relleno, amiguito, por aquí. Y esta harinita que suelta nuestro bowl, no se la podemos echar a la plastilina, se nos pone muy dura. Espérate que le eché mi harina. O como tiene piedras dentro, como se le caen cositas dentro. Como le cae la, ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama, prima? La harina, se cae. Entonces, yo espero que se mejore más. Yo aquí me voy a engrasar mi mano con aceite, que Me busqué echo un un chin. poquito. Y dale a producción que le busque un poco de aceite. Yo no sé. Chicos, ya en producción, ¿cómo se llama? Producción Me nos echó trajo la aceite. Iba a decir sal. Entonces, ahora mezclamos. Saca todo. ¿Ellas? Chicos, estoy echando un chin de harina porque ahorita queda rosadito, ahorita que queda un rosadito ahí. Amigos, miren mi plastilina. Miren qué voy a hacer. Me ha dejado sorprendida. Nunca creí que esto iba a ser Chico. de tanto funcionamiento, ¿verdad? Chicos, yo debí ser azul porque el mío yo lo siento como bolita y no me gusta eso. Pues, amigos, aquí estamos haciendo formas divertidas. Y aquí estamos con nuestra plastilina. Y recuerden que yo los quiero, los amo, los adoro. Que les mando un besote grandísimo, un abrazote. Y que nos vemos en el próximo video. Y no se olviden que tengan una cara feliz para siempre, porque siempre necesitan tener una cara feliz para que siempre su padre lo cuente